Jabaroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, disappointment be ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia fondinkewolu saba mennu ka taa university. I ye i la wuluulaalu la feŋolu bee taa i ye a dundi karaŋo to, i ye karaŋ, i ye jii dookuwo te soto la noo. Dantaŋolu meŋ ka a soto, wolu i la ministersoolu niŋ i la directorolu baadiŋolu ti. Adama Barrow, ɲiŋ te labaŋ na de. M be i yaamari la wo le, i si i hakkiloo tu ɲiŋ kuwo to. Tooɲaa loŋ, a te labaŋ na. A maŋ mee la ɲiŋ waatoo kono, muŋ na m maŋ fondinkelu je minnu be university fintita be demonstrationoo ke kaŋ? Haa, batu wo, Sabally, i ye kumoo baŋ ne. Wo le na hadamadiŋo loo tooɲaa kaŋ, tooɲaa niŋ i ye a faasaa, Ala ka i faasaa le. Wallahi, niŋ i bulata tooɲaa nooma, i ye tooɲaa miŋ kumaase nuŋ kunuŋ, ite ɲanta continue la wo le la. Bari youths are happy, i maŋ ɲaŋ na wo fo la de, maloo loŋ. Mennu taamata fanaŋ, wolu be yankankatoo niŋ niitooroo meŋ ko, duniyaa bee le ka a saata. Meŋ be keriŋ Germany bii, meŋ be keriŋ Italy bii, duniyaa le ka a saata. Gambiyankoo la, ka munta ko Gambiyankoo. Yonko ye a je le. Miŋ be keriŋ Italy, miŋ be keriŋ Germany. A fele i be moolu seyindi kaŋ de, i be wandi diŋolu, banku diŋolu minnu ye a loŋ ko i bataata, i maŋ dookuu soto bankoo kaŋ. I be i seyindi kaŋ ne de. I ye muŋ ne fo wo to saayiŋ? Youths are happy. Ŋa continue. Dammaa le ka taama. Deportation a bumamaa bee Gambia diŋolu lem. Concentration camp, kaatu m be a fo la wo le ɲaama. I ka n diŋolu, Gambia diŋolu taa, i ka i dundi situation kono meŋ ye a loŋ ko hani tubaaboolu la faloolu, i te i dundi la wo situation kono. Muŋ ne ye a tinna? Barrow niŋ a la foreign minister. I ye a loŋ ne ko wolu maŋ Gambia diŋolu la kuwo hati, i maŋ Gambia diŋolu la kuwo, i maŋ a ke kuu kummaa ti, wo le ye a tinna Gambia diŋolu be mantooroo meŋ kono i be a kono. Plane konoto, wolu le ɲanta muta la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ka n na fondinkewolu deport. M maŋ lafi deportation la kunuŋ ɲaameŋ, bii m maŋ lafi a la wo le ɲaama. Ŋa mansakundaa laa a kaŋ. Bari niŋ i be i deport la, i si i muta noo faŋ ko hadamadiŋo ɲanta muta la ɲaameŋ, i ye i sama naŋ. Bari i ka i muta ko beeyaŋolu ka wuloolu susundi i kaŋ. Doolu be. Yoo, saayiŋ ite ye wo loŋ jee. Hani saayiŋ i ka a fo ko youths are happy. Sabally. Neeneeroo kaaɲanta le. Ntolu de m be i la kunuŋ diyaamoo, wo le be nte wo, ŋa wo le muta hani saayiŋ. Anduŋ Gambia diŋ jamaa ye wo le muta, i la kunuŋ i ye tooɲaa miŋ fo. Youthsolu be looriŋ wo le kaŋ. Youthsolu maŋ tara happyriŋ. So, anduŋ ite le mu Adama Barrow la adviser ti saayiŋ. So, saayiŋ. Ala jawol ɲaalu faŋo le kamma. Adama Barrow le ye ɲiŋ laa moolu kaŋ, bari ŋa a fo Gambiyankoolu ye le, ko i ye a fo kaatoŋ ko 2021, ali ye karitewo dii ɲiŋ na, deportation, a be ali joo la wo le la. Barrow te ɲiiɲaa sara la ɲiiɲaa la muk Ala mansayaa kono. Gambia. I ko Barrow te ɲiiɲaa sara la ɲiiɲaa la Ala mansakundaa kono. Yoo, anduŋ ite le bi taa advice la saayiŋ ko, m maa loŋ i bi taa muŋ ne fo la a ye. Sabally, i ye kuu ke jaŋ de, a balafaa warata baake le, i ye fondinkelu bula situation baa le kono, kaatu i ye kumoo miŋ fo fondinkelu ye fo i laata i la. Wo lannoo ɲiŋ, i la kunuŋ diyaamoo, wo le be wolu kono saayiŋ. Wo le be taama kaŋ i jaatoo kono, wo le be taama kaŋ i la brain kono, anduŋ i niŋ i la kunuŋ diyaamoo le ka wuli, i niŋ i la kunuŋ diyaamoo le ka i laa. So saayiŋ. Puru ka meŋ fo ali ye. Barrow, a la mansakundaa, sanji 4 fo 5 m be diyaamu kaŋ. Ŋa feŋ wo feŋ fo ali ye, ali ye a je le, saayiŋ faŋ m bi naa meŋ ke la, n te kuma kuta fo la kerenkeŋ. M bi taa n na audio kotoolu, n na interview kotoolu, m be wolu dammaa le taa la ŋa i ke forumolu kono. Ali ye i lamoyi, fo ŋa meŋ fo ali ye Barrow la kuwo to, fo tooɲaa lem fo faniyaa lem. Yoo, i la wo audio kotoo niŋ i la diyaamu kotoolu minnu ke, wo le nante fanaŋ m be i maakoyi kaŋ, puru ka a share, moolu si i lamoyi a la. Ɲiŋ a beteyaa baata le. Ɲiŋ mu karambuŋ baa le ti. Haa, university lom ɲiŋ ti, ite la ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ. Bayiri i faŋo ye a fo le, i ko i la diyaamu kotoo, i te kuma koteŋ fo la koteŋ. Bari i la diyaamu kotoo, i be wolu le seyiŋ kaŋ na ka i play. So, saayiŋ nte be ite maakoyi kaŋ wo le la, n na brother, n faŋo la brother, Sabally. Ok, m be i maakoyi kaŋ ne ka a play puru fondinkelu si kuniŋ. Fondinkelu duŋ saayiŋ i kuninta le. I ka miŋ fo doroŋ, Sabally ye miŋ fo n ye kunuŋ m be bula la wo le nooma, bari a la bii taa, wo maŋ ke Sabally ti. Kunuŋ Sabally n ka a lamoyi wo le la. Fondinkelu ka i lamoyi kunuŋ Sabally le la, ali i lamoyi. Bari m be moolu tentu la, m be i jayi la mennu ye a loŋ ko wolu le wakiilita, i ye tooɲaa faasaa, i ye karitewo dii UDP la. I ye karitewo dii oppositionolu la, ɲiŋ karite fayoo meŋ ye a loŋ ko ŋa a toolaa meŋ na, wo le keta referendum ti. Aduŋ a keta wo le ti. Haa. Mennu ye a loŋ ko i maŋ lafi Barrow la mansakundaa la, Barrow la bankoo sambaɲaa a maŋ i ɲaabo, wolu le ye karitewo dii oppositionolu la, aduŋ wolu le siyaata ŋa popular vote win. Haa, karite fayoo meŋ, karitewo meŋ bee fayita niŋ i ye a kasabi, UDP ye NPP daŋ meŋ na, a siyaata karite kese 15000 ti. Outstanding majority, a vote of no confidence against the corrupt and inept Barrow administration. Woto m be wo karte fayilaalu tentu la, m be i jayi la. Sako naŋ ŋa UDP-nkoolu. Ɲiŋ karte fayoo ntolu le ye a gaɲee. Gaɲewo miŋ keta KMC, CRR nkoolu daa bi jee le, URR nkoolu daa bi jee le, North Bank nkoolu daa bi jee le. Gaɲewo miŋ keta West Coast, wo ɲaama leŋ. Medina Serigne. Anduŋ i la ɲiŋ diyaamoolu, campaign raŋo, ɲiŋ ne be ke la UDP la campaign raŋo ti. Bayiri i ye a fo le ko i te diyaamu la koteŋ koomanto, i ko i la diyaamu kotoo, i be kari wolu le fee la naŋ. So, woto ɲiŋ ne mu UDP la campaign raŋo ti. I ye tooɲaa miŋ fo nuŋ kunuŋ, banku diŋolu be bula la i la wo tooɲaa le nooma, tooɲaa beteyaata baake le. Hadamadiŋo, niŋ i loota tooɲaa kaŋ, Ala ka i faasaa le. Niŋ i buka kumoo fo miŋ ye a loŋ ko kuma sotobaloo, wo ka moo, a ka a tinna le moolu buka jiki i la koteŋ. So bari i la kunuŋ diyaamoo a beteyaata baake. Yoo, ali continuer. Fondinkewolu fintita ye dookuwo meŋ ke Medina Serigne Mass, wo ye West Coast fondinkewolu fanaŋ sawarindi le. Kaur, Jimbala, fondinkewolu ye walanteeroo meŋ ke Adama Barrow bulu ka a tandi a la ko m bota i la kafoo to le, m be UDP le. Wo ye West Coast koolu niŋ LRR koolu, a ye wolu fanaŋ sawarindi le pour i si finti ye kartewo fayi pour ŋa candidateolu le gaɲee jee. Woto UDP ko be daa wo daa, i si celebration o ke noo le, m bee le gaɲeeta. Tooɲaa. North Bank, ali ka meŋ fo, opposition le karte kesoo meŋ soto jee, NPP maŋ a soto jee. Tooɲaa loŋ. Niŋ i naata wo kasabi, i ye a jiibee Barrow ye karte kesoo meŋ soto North Bank presidential election, i si a loŋ ko North Bank koolu faŋo ye bo Barrow to le, i ye Adama Barrow reject le. Niŋ i taata CRR South, wo kiliŋo le keta jee. CRR South, kartewo meŋ diita opposition la, wo le siyaata Barrow la londi moo la kartewo ti jee. CRR North, a ye n daŋ meŋ na, a maŋ feŋ sii, niŋ i ye a niŋ presidential election, wo duŋ ko UDP nkoo bee le gaɲeeta, UDP nkoo bee le ɲanta celebration ke la. Ɲiŋ grand victory la, meŋ ye a loŋ ko Ala ye meŋ wo le dii n na, a keta n ye fatoo ti. Bari ŋa a fo ali ye le. Ŋa a fo ali ye le ko n na politikoo n te faniyaa fo la jee. I ye a je. N maŋ politikoo ke konnanteyaa kamma. N maŋ a ke haasidiyaa. N ko i ye a moyi le. A ko a la politikoo a te faniyaa fo la jee. Hadamadiŋo si laa de. I loo tooɲaa kaŋ.